miś powiedział. Tak się składa, że jestem ekspertem w dziedzinie szukania nosorożców. Żeby znaleźć nosorożca, potrzebujemy mnóstwo cukierów. A tak naprawdę to był łakomczucha. I poszli razem na cukierkową górę. Dzieciutka wyciągnęła kilo, żeby odkuć kawałek cukierka, usłyszała niesamowity ryk. Był to cukierkowy smok. Walka była zaciekła. Gdy Żółta wróciła do domu z górą słodyczy do wabienia nosorożców, noś był już na miejscu, razem z sąsiadką, która wytłumaczyła, że nosorożec przyszedł do niej do domu, że poczuł pyszne ciasteczka z czekoladą i postanowił zostać na herbatę. A potem wszyscy żyli słodko i szczęśliwie.